Ацы аз ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фӕхъӕздыгдӕр кодта йӕ материалон-техникон авналӕнтӕ. Хуссар Ирыстонмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Уӕрӕсейы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко ӕмӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодтой республикон бирӕпрофилон медицинон центр. Уӕрӕсейаг уазджыты кусӕгон балцы рӕстӕджы республикон бирӕпрофилон медицинон центр райста ӕртӕ нырыккон тагъды ххуысы машинӕ ӕмӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Уыдон нымӕцы биохимион анализатор, видеогастроскоп, видеоколоноскоп ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, кӕцытӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы президенты сӕрмагонд фонды фӕрӕзтӕй. Вся, которая получена, она получена в рекордные сроки благодаря вашей поддержке. Нет, благодаря решению президента Российской Федерации. Состоялось решение президента Российской Федерации Владимира Путина, но благодаря вашей поддержке оно приняла какие-то ускоренные темпы невероятные. Нырыккон гастроскоп ӕмӕ колоноскоп бӕрзонд бӕлвырддзинад оптикон системӕимӕ фадат дӕттынц бон 15 басгӕрстонг аразын ӕмӕ афтӕмӕй рагацау сбӕрӕг кӕнынц алыхуызон низтӕ. Это аппарат фирмы Pentax. Это японский аппарат, он очень хорошего качества. Тут где-то примерно 20-кратное увеличение. Любое малейшее изменение, которое находим в желудке, тут у нас сразу же показывается. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд иммуноферментон анализатор Лазурит ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытимӕ ӕппӕт хъомысӕй кусыны нысанӕн. Аппарат ӕвӕрд ӕрцыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры клиникон диагностикон лабораторийы. Этот анализатор полностью отвечает всем требованиям, полностью мы можем обеспечить и выполнять на этом анализаторе исследования для нашего стационара. Диагностикӕйы методтӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ног флюорографион аппарат дӕр. Уый дӕр лӕвары хуызы райстам Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Уый размӕ дыууӕбонон балцы республикӕмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг фтизиатрты делегаци Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фтизиопульмонологи ӕмӕ инфекцион низты националон медицинон иртасӕн центры цур социалон нысаниуӕгджын инфекциты центры сӕргълӕууӕг Татьяна Таичкинайы сӕргълӕудӕй. Хуссар Ирыстонмӕ уӕрӕсейаг фтизиологты балцы нысан уыд профилон медицинон ӕххуысы гъӕд сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ профессионалон бастдзинӕдтӕ саразын. Президент Гаглойты Аланы бадзырды фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады ӕххуысӕй нӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты сахъатджынты бандӕттӕ, электронон тӕвдбарӕнтӕ, туджы ӕлхъывдадбарӕн аппараттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕрмӕджытӕ. Ӕнӕниздзинады министрадӕн ма хӕрзаудӕны ӕххуысы хуызы лӕвӕрд ӕрцыдысты фӕлхасадон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ ифтонг ӕрцыдысты республикон бирӕпрофилон медицинон центры реанимацион хайадтӕ. Гуманитарон ӕххуыс бакодтой не мбӕстаг уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнӕг Пӕрӕстаты Георгий ӕмӕ йӕ партнер Станислав Дрожинский. Бакодтой сын лӕвӕрттӕ, федтой сын сӕ царды уавӕртӕ. Мӕскуыйы горӕты Думӕйы делегаци Сабина Цветковайы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодтой сахъатджы сывӕллӕтты, цӕмӕй баххуыс кӕной хъусдард ӕмӕ аудын иуыл тынгдӕр кӕуыл хъӕуы, уыдонӕн. Уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгтӕ фӕуазӕг сты не мбӕстаг цалдӕр ӕххуысхъуаг бинонтӕм ӕмӕ равдыстой цӕттӕдзинад сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Уый фӕстӕ уазджытӕ бацыдысты республикон рынчындонмӕ ӕмӕ бынаты базонгӕ сты ӕппӕт фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртимӕ. Делегаци ма бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты рынчындон дӕр. Уазджытӕ сын баластой хус бассейнтӕ ӕмӕ бизибордтӕ. Уым ахӕм ифтонгад, кӕцытӕ хос кӕмӕн кӕнынц, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуыс уыдысты ӕрмӕст реабилитацийы рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ма сӕ размӕ цыдӕн дӕр. Делегаци цы ххуыс бакодта, уый фадат ратдзӕн хос кӕнын ӕмӕ реабилитаци рацӕуыны хӕрзвадӕттӕ саразынӕн. Ацы аз ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрад стыр хъусдард аздӕхта ӕвзонг специалисттӕ райсыны хъуыддагмӕ дӕр. Бирӕпрофилон медицинон центры реанимацийы хайад фӕуӕрӕхдӕр ис ӕрыгон квалификациджын кусджытӕй. Кусын райдыдтой дыууӕ дохтыры Цоциты Сослан ӕмӕ Ӕлборты Азӕмӕт. Ацы ӕрыгон дохтыртӕ каст фесты Уӕрӕсейы раззагдӕр медицинон университеттӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон академи ӕмӕ Санкт-Петербурджы ӕфсӕддон медицинон академи. Реанимацион хайады кусджытӕ стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты ацы ӕвзонг специалистты хабарыл. Уӕлдӕр медицинон ахуырад райсыны фӕстӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ нувыдӕй лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн ноджы ма йе взонг дохтыр, травматолог-ортопед Тыджыты Ионафан дӕр. Кӕд ӕвзонг лӕппу нырма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис хорз ном. Рынчынтӕ йӕм бахатынц хицӕн низты хӕттытимӕ ӕмӕ баззайынц райгондӕй. Дохтырмӕ бахатынц куыд алыхуызон цӕстытимӕ, афтӕ ма стӕгнизы алыхуызон проблемӕтимӕ дӕр. Тыджыты Ионафан Хуссар Ирыстон у фыццаг специалист, кӕцы артроскопион операци скодта уӕраджы рхӕгыл. Уымӕй уӕлдай ма. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕрхуындмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты хирургийы басгарынӕдты центры специалисттӕ. Дохтыртӕ сгӕрстой йӕ зӕрдӕйы ӕнӕниздзинадимӕ проблемӕтӕ кӕмӕн ис, ахӕм рынчынты. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ацӕугӕ азы апрелы мӕйы дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ Бакулевы номыл центры хсӕн ӕмархайд кӕныны фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты. Центры специалисттӕ консультацитӕ уагътой куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн баххуыс кодтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ президенты администраци. Уӕрӕсейы ӕрхонгӕ специалист-хирург Плиты Владимир йе ххуысгӕнӕг Дзӕгъиаты Алексеимӕ сарӕзтой къорд операцийы республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Ахӕм балцыты фӕрцы рынчынтӕн фадат ис фӕлтӕрдджын дохтыртӕм дзӕбӕх кӕнын республикӕйӕ ӕнӕацӕугӕ. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕмӕ иу къорд адӕмы фервӕзын кодта сӕ низтӕй. Афтӕ ма рынчынтӕн ауагъта консультацитӕ, йӕ коллегӕтӕн та квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. За период осмотрели около 33 пациентов, дали соответствующие рекомендации, выполнили 11 оперативных вмешательств разного профиля. В основном это геморроидальная болезнь, хронические парапроктиты, свищевые формы. Все необходимые оперативные вмешательства, которые были проведены, они были проведены бесплатно. Ног ӕвзонг специалисттӕ кусынмӕ хуынд ӕрцыдысты Ленингоры районы рынчындонмӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министр Наниты Сослан базонгӕ кодта Ленингоры районы рынчындоны кусджыты сӕ ног къухдариӕгадимӕ. Уагдоны сӕйраг дохтырӕй нысан ӕрцыд дохтыр-эндокринолог Тедеты Батрадз. Уый каст фӕци Санкт-Петербурджы Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академи, эндокринологийы ординатурӕ ӕмӕ специализаци кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны организацийы дӕсныйадыл. Сӕйраг дохтыры хӕдивӕгӕй медицинон хъуыддӕгты фӕдыл нысангонд ӕрцыд кардиолог Фидарты Илона. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи ӕмӕ Санкт-Петербурджы каст фӕци кардиологийы ординатурӕ. Ноджы ма иу ног специалист Ленингоры районы рынчындоны уыдзӕн акушер-гинеколог Тедеты Ольга. Ӕппӕт специалисттӕн дӕр ис Уӕрӕсейы Федерацийы райсгӕ профессионалон фӕлтӕрддзинад. Афтӕ ма ацы аз Дзауы, Знауыры, Ленингоры районтӕ ӕмӕ горӕт Къуайсайы уӕвӕг медицинон уагдӕтты фӕлгӕтты байгом сты ног паддзахадон афтектӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн хостӕ балхӕнын асламдӕрӕй, уыдон дзуапп дӕтдзысты нырыккон стандарттӕн. Жизненно важные лекарства, которые людям, ну, нужны. Люди тоже довольны, что у нас аптека открылась. Цены тоже у нас хорошие. Ног 2026 азмӕ дӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ ис стыр плантӕ, кӕцытӕ здӕхт сты нацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Фӕнд кӕнынц медицинӕйы нырыккон стандарттӕм рахизынмӕ, цӕмӕй цӕрджытӕн конд цӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл медицинон ӕххуыс. Цотиты Фатимӕ, Коцты Рауль сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.